kiag li. Cov no yog nws dab tsi li. Cov no yog dab tsi li, cws yog, cws loj tiag tiag. Muaj plab hlaub li. Cws, cov no cws loj tiag tiag li. Ntses ib yam. Muaj koob muaj. Koj nyob tus ntses no tias qhov ncauj zij tas no pw xwb. Khiav puas tau na. Qhov ncauj zij tas no tias. Nws tsis mus lua me ntawd, nws lua mas tav tom los. Nws tau qhov muag zij no. Qhov muag nyob ntawm no. Qhov ncauj tav tom, qhov ncauj zij ntawd, ntses txawv kawg nkaus. Koj ntsia zoo nkaus tuag lawm tab sis tsis tuag. Qhov ncauj tav tom no. Qhov muag nyob li no. Txawv kawg nkaus na, nws pw li cov ntses pw lawm. Tus no loj tiag tiag. Xab cas tshaj plaws. Caij ntsoov xwb. Chị ơi, đây thì một cân bao nhiêu? 370 à? 300, 300 à? 300, 300 à? Cov roob ris, roob ris thab les, ib lus 370. Yuav tom, lawv khib ciaj. Qab tiag tiag yog no ces ib tug no xwb ces twb yuav pais tau tes, pais tau tes ces ntshe xob tsis nroo ces tsis tso li lawv hais. Cov no pais tes tau los tiag tiag. Ib tug ntshe twb ze ze ib lus los. Ib tug ze ze ib lus ntag lauj. Roob ris coob kawg. Ib co tom no cov daj daj tom no. No yog cws, no yog cws. Móng tay nó mày bán mà. Cái này tươi ngon nhất đấy, lấy em về 2 năm phải nói rồi, năn ra không phải năn ra rồi. Tus twg muab tsuj na? Chị ơi. Bác, bác, bác khử thôi. Đấy, đấy. Muab tsuj tas li. Tas los, los xus xus. Tas los a has thab les. Koj muab xav mus deb dhau. Cov daj daj loj tas li. Cov no, cov no puas yog pas mws na? Yog, thib no yog thib tsi? Pas mws, cov no pas mws thab les. Neb meej a has ntuj thab les mab. Ntses loj tiag yog. Ntses no ntses pas thu na, ntses pas thu tab sis loj heev. Ib tug no ntshe muaj txog, ib tug no ntshe muaj txog 5 lus los. Một con này thì 5 cân thôi chứ. 5 cân, 4 cân, 3 cân. Ib tug no tus sab tom no muaj 6 kis lus na. Tus sab nrad 7 lus. Này thì 1 cân thì 200, 200 à? 200. Ib lus yog 200. Tus no raug 1 lab nyiaj dooj nyiaj nyab laj, raug 400 nyiaj kij lawm na. Raug 400 nyiaj kij. Lawv mus twb tag na. Rov qab tawm. Coj tuaj saib a has thab les. Tuaj yuav rau ib tug aib, peb tuaj yuav Cov kab pum los yog tias roob ris thiab pas mws thiab cwg thiab ntses thab les rau ib tug aib hnub no nws rov qab mus laus. Tej no tag nrho. Cov qwj loj zoo nkauj tiag tiag. Cov no lawv muab qwj ua na, zoo nkauj tag npaum no. Zoo coj mus tso rau tub xu na. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Lawv muab tom thab les lawv muab coj los ua xwb na cov no. Tej no los yeej yog tag nrho. Cov me nyuam yog ua si mas yog. Cov no coj mus dai kas ces tsheb na, cov no zoo coj mus dai kas ces tsheb tas li. Muaj lub khawb no rau tib si. Cov no ib yam nkaus na, lub khawb no dai rau tib si. Qwj thiab cov no, qwj thab les. Lawv muab sau ntawv zoo rau tias kws loj. Kws loj no ces tom thab les no zoo nkauj kawg. Tej lub no zoo nkauj tiag. Txaij zees no qhov no xyov zoo qhov dab tsi, qhov no, qhov no xyov yog dab tsi a, cas zoo cas muaj muaj plaub thiab qhov no. Tej saw pas mws qhuav na, cov hnab ntim na. Nplog, nplog los no, nplog no tej zaum nplog tuaj yuav khoom, nplog tuaj mus. Lub tsheb ntawd los, tsheb ntawd yog nplog lub. Tsheb no tsheb nplog, lawv tuaj mus thoob thiaj na, tuaj mus ua si rau tom thab les na. Qhov los nres no, cov nplog nyob pem no lawv los mus yuav khoom pem no tas lawm. Peb mus qhov twg toj yog? Pais saib thab les tod. Pais saib thab les los. Hnub no tshav tsis kub li na, tab sis kuj tseem kuj zoo nraug kawg. Tawm hnub, hnub no los nag ces tawm hnub xwb. Noj cws noj qwj, noj cov phiab dej no cov nqa peb yuav. Lais xuv, lais xuv kuv muaj kuv mas. Lais xuv cws, lub cws kub yeej no, khoom ntau yam kawg nkaus li. Yog no tau noj na, yog no thawj zaug, noj thawj zaug, noj thawj zaug tuaj teb chaws Nyab Laj noj qab. Hai ba bố con nhà hắn chứ. Lấy thêm đây đi, ăn không hết. Lấy thêm đây đi. Được rồi mà.